Pernyataan mengejutkan datang dari salah seorang ahli parlemen Malaysia yang juga mantan Menteri Ekonomi Malaysia. Dalam sebuah wawancara, ia menegaskan bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia sejatinya jauh lebih baik dibandingkan Malaysia. Dari sisi angka, hutang negara Indonesia pun tercatat hanya sekitar 40% dari GDP, sedangkan Malaysia mencapai 60% dari GDP. Tingkat pengangguran di Indonesia pun dinilai lebih terkendali. Bahkan dalam beberapa indikator berhasil melampaui capaian Malaysia. Yang menariknya, mantan Menteri Ekonomi Malaysia tersebut turut menyinggung besarnya gaji parlemen Malaysia. Disebutkan ada anggota parlemen Malaysia yang menerima bayaran hingga Rp180.000 per bulan atau jika dirupiahkan sekitar Rp700 juta per bulan. Namun, masyarakat Malaysia justru merasa nyaman dengan kondisi tersebut. Bahkan tidak sedikit masyarakat Malaysia sering menyindir perekonomian Indonesia dan merasa lebih baik tanpa melihat fakta ekonomi yang sebenarnya. Menurut mantan Menteri Malaysia, demonstrasi di Indonesia kerap memuncak bukan semata karena kebijakan, melainkan juga faktor perilaku wakil rakyat. Mulai dari aksi berjoget-joget di ruang sidang, hingga ucapan tidak pantas yang menyinggung publik. Dan juga terjadi insiden pengemudi ojek online meninggal dunia yang menyebabkan aksi demo semakin memuncak di Indonesia. Dari perspektif ini, mantan menteri tersebut memberikan peringatan kepada parlemen di negaranya. Jangan sampai parlemen Malaysia minta-minta naik gaji. Takutnya akan memicu kemarahan publik seperti yang terjadi di Indonesia. Dia kan, dan kalau tengok kepada pertumbuhan dan ekonomi dan prestasi ekonomi Indonesia untuk 20 tahun yang lepas, sebenarnya Indonesia pertumbuhannya lebih baik daripada Malaysia. Jadi kalau daripada kacamata orang jauh lah, nampak Indonesia ni makin bagus. Kalau tengok GDP dia kan, saiz ekonomi dia tu naik macam ni dalam tempoh 20 tahun. Berbanding dengan Malaysia, naik macam ni. Kan? Jadi saya ingat orang yang daripada jauh ni, yalah, saya memang tak nampak lah simptom dia kalau nak kata bom jangka dan sebagainya. Tapi ada satu perkara yang bila saya dalam seminggu 2 minggu ni mengikuti dengan dekat lah apa yang berlaku. Maksudnya TikTok, kita tengok TikTok, YouTube semua kan. Yang ikonik itu ialah yang dia sebenarnya dicetuskan oleh beberapa insiden lah yang ikonik tu kan. Satu ialah klip ahli-ahli parlimen, ahli DPRI kan, Dewan Perwakilan Republik Indonesia yang baru berjoget. Yang itu ikonik lah. Kemudian satu lagi ialah kenyataan yang dibuat oleh Ahmad Saroni, seorang ahli parlimen, yang bila wartawan tanya komen dia mengenai tuntutan supaya parlimen dibubarkan, dia kata itu adalah orang-orang tertolol kan? Sedunia kan. Kemudian cetusan yang paling meletup itu ialah apabila polis kan, kenderaan polis melanggar mati arwah Afan Kurniawan lah. Jadi bila saya tengok semua ni kan, saya tak tahu apa yang berlaku di Indonesia. Maksudnya saya bukanlah pakar yang boleh bagi komen semua. Tapi saya terfikir satu perkara lah. Pertama, kita tengok daripada makro dia kan. Indonesia ni nampak cantik. Semua membangun, pertumbuhan ekonomi dia naik bagus. Dan semua indikator yang lain itu sama ada lebih baik ataupun setara dengan Malaysia. Inflasi lebih kurang 2.8. Tak banyak beza, Malaysia 1.8 kan. Unemployment, pengangguran kan, kadar pengangguran ialah Indonesia lebih baik. Indonesia saya ingat 3.3%, kita 3.8.
Kemudian dari segi keberhutangan kerajaan, jumlah hutang kerajaan, Indonesia jauh lebih baik daripada kita. Indonesia 40% daripada GDP, kita dah 65%. Kan? Jadi bila kita tengok makro begini, then you have to wonder kenapa perkara ini boleh berlaku. Dan satu-satu muhasabah lah, maksudnya reflection yang saya boleh buat, dan saya pernah berada di kedudukan kerajaan. Kita kena berhati-hati kerana pertumbuhan ekonomi semata-mata dan angka-angka makro yang juru ekonomi selalunya merujuknya sebagai headline numbers. Inflation growth berapa dia kan, kemudian pengangguran macam mana kan. Semua ini tidak ada makna kepada rakyat. Bukanlah saya kata headline numbers itu tidak penting di peringkat kerajaan, kerana kita mentadbir secara makro, perkara itu sangat penting. Dia ahli parlimen, kemudian dia jadi chairman 1, 2, 3, 4, campur-campur dapatlah 180,000 ke 170,000 kan. Jadi dia sebenarnya berbeza-beza lah kan. Jadi konteksnya memang ada lah ahli parlimen yang 40,000 tapi bukan semua yang dapat. Jadi kalau contohnya, take myself lah contohnya. Saya kalau 22,000 kan. Then the question is this. Satu, adakah 22,000 itu untuk menjadi seorang ahli parlimen yang bertanggungjawab? Sebab tu saya kena ada bisnes lain, ada kerja lain, semua yang saya buat untuk suplemen kan. Memanglah nak kata mewah itu tak betul lah. Tapi kalau nak komplain, ada orang yang kerja gaji 2,000, budak-budak graduate, kerja susah payah, kena sewa bilik, gaji 2,000. Jadi that's the dilemma yang ada dalam negara kita lah. Cuma, yalah, saya tak rasa dia apple to apple dengan apa yang berlaku di Indonesia. Yang baiknya ialah, saya rasa lepas ni tak ada ahli parlimen yang berani minta naik gaji atau allowance. Cuma, saya ingat perkara-perkara macam saya sebut tadi, bila ada seorang yang ada jawatan sampai 4-5, yang setiap satu jawatan tu ada allowance sampai dia seorang 180,000 semua, yang itu di masa-masa akan datang sepatutnya disemak. Ini bisa menjadi pelajaran. Kita tidak perlu merasa lebih baik dari negara lain, apalagi sampai meremehkan. Sebab ukuran kemajuan bukan pada kata-kata, melainkan pada fakta dan capaian nyata di lapangan. Dan inilah cermin agar bangsa kita tidak terjebak pada arogansi, tapi terus berbenah pada kesejahteraan bersama. Sampai di sini, with Elka temani waktu Anda. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.